indodakazi yakhe bekusuppose uba iyawathenga amajarimane ayikho semakhaya, isegoli. So ayizuba khona ngela xesha lokunxiba ntoni ya and impahla engasangazithengela le mpahla afuna uyinxiba izovisa yena kamnandi. Hayi bo imali yi-boyfriend uhamba othenga impahla ikhatshwa yitshomi. Imane sithi itshomi ithatha le yiyeke le, thatha le yiyeke le. Uthi Sisilivu ndandithenge isuitcase yagcwala, into endandingayithenganga kwezaa zinto zisihlangu kuphela. Hayi ke nyhani. Uthi kwafika ixesha loba kugodukwe, uthi yathi boyfriend mandigoduke kuqala ndiqokolele impahla yam yonke njengoba besihlala soyi-2 neyomntana sigoduke. Yena uzoyondicela thi ndiyavuya ngoba because ndizotshintsha iwardrobe, qoqa yonke into yam ethi mna apha endlini kuzoqalwa ntoni iwardrobe entsha because nditheni ndingumama omtsha. Hayi ke nyhani waqoqosha izinto zakhe wahamba waya ezilalini. Xa efika ezilalini wahlala ulinde ntoni, ulinde i-boyfriend ezozomcela. Uthe sahlele njalo seyicazile kokwabo uba u-boyfriend uzofika ngedate ethile ezondicela. Laa ndodakazi bekusithiwa iseKapa, uclose nayo kusisi, uthi bancokola udaba womntana. Uthi laa ndodakazi bekuthiwa isegoli mani yamsendela ifoto, uthi wayambona imsendela ifoto. Uthi xa ndiyivula le foto itshomi yam le benditshomene nayo kakhulu pha eMonti, inxibe yonke laa outfit bendiyithenga yobukoti, iyanxityiswa ngubani, ngumyeni wam, ityiswa utsiki ngumyeni wam okanye ke nguboyfriend wam. Uthi xa ndiyijonga ndakholelwa ndathi ngubani kanti lona. Uthi wasenda enye apho afidwayo ke ngo-straight, ithathwe ngefork ipisi katsiki yanikwa u-girlfriend. Uthe ngungulele ngabantu belantikeni. Uthi Sisilivu singaba se-Aliwal North soyi-2 no-boyfriend. U-girlfriend lo itshomi yam nguwasemthatha sidibene eMonti. So ke ngoku nguye lo unxatyiswayo. Ubhuti ngowenye ilali nam ndingowenye ilali. Uthi ndagqibela ndibona laa foto uthi zange ndiyazi ingqondo zam zaphinde zayaphi. Zange ndiphile, ndagula, ndawolala for 3 months esibhedlela, nditya iipilisi ze-depression kungoku. Uthi nditya iipilisi ze-depression kungoku. Itshomi yam asisakhombani, ingumakoti wakuloo mntana lo wam, ingumama omncinci womntanam. So Sisilivu ndifuna ukucebisa abantu ngeetshomi uba mabazilumkele itshomi. Mna sendiyintlekisa, sendihlekekile, noba bangandihleka sendihlekekile. Okokuqala ndithe kusisi, sisi yayingangumyeni wakho laa ndoda, le indoda yayingadalelwanga wena, yayingafanelanga uba ibe ngumyeni wakho. Okwesibini laa ndoda yakuwonisha, yathi phuma ezitshomini, wena wayithanda itshomi yakho. I feel sorry kwinto ekwehleleyo, kodwa wena waqale wanikwa ii-warnings ngale nto. Kodwa phuma etshomini yade ya-accepta andithi i-boyfriend irongo, andithi i-boyfriend irongo, but umnyango woburongo be-boyfriend buvulwe ngusisi. Ukuze amadoda wethu abe rongo, eminye iminyango ivulwa sithi. Ubu-ethe bethu nokuthanda kwethu itshomi, nokuthanda kwethu izinto ezingathandwa ngamadoda ethu, zezi ziwenza amadoda ethu ahambe indlela esingazifuniyo. Xa isithi indoda yakho hayi, sucinga fanele uyakulawula, khawukuyifunde nawe le nto uba kutheni lo mntu ezothi hayi, undinqanda ngoba kutheni, because akangumama wam, kutheni ezondikhathalela. So masizimameleni ezaa nto zithethwa ngabatata bethu nana, abekho duma abatata. Ezi nto bazenzayo bazenza because of thina simvuhayi. Ngelinye ixesha funeka simmamele uhayi ophuma kulaa madoda. Asizalwa nawo, asizalwa tu nabo. Sicela ngenza kwethu cofa subscribe button mawuqala ungena kule channel yethu, siphinde ngenza kwethu sihlangane kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa cofa subscribe button. Danko.